Morning jotono. Tabuk khe ang lebu bwtwi nung nai tong, brush khai bai drop thuman bachaui, twmani lebu bwtwi nung hinkhe ani dehani buphang komya rwani bagwi mwkhwi rok chakhe buphang komya de ba. Hinkhe hai nung tongmani ta tei mungsa song rok chini rok rwya. Wakhwimani wakhwimani ta sari ani expression nugwi si tongkha na. Naidi ani mwkhang bahai nukha wakhwimani tei mungsa song rok chini rok kwrwi khe wakhwi sinai bile na. Tabuk se ani mwkhang sak sak mwkhang naiwi edit khaitwi twi wakhwi tong pichu. Je ang hai deharo buphang kwbang rok khe nungma o. Tabuk khe horni mai cha nai tongo. Ang mai mui sungmani tini koso sora bai miya. Debbarma bai hinkhe sora muya bwtwi. Hinkhe ang taklai bosoni tak phasanai kok hinkhe ba twi belai khatung khajak khe chai tongmani tai yang khe phantok mosdeng tongo. Phantok mosdeng nukha na de kaham khe. Hinkhe taklaini phasi chao nai tongmani bai yang a bazar bo tongo. Aswk khe cha muchungmani lenga naijak ang mui sungkha matro si kwthwng chai ma paigar langkha. Tobo thoya to sao nanglai na bwlwi na hinkhe ba song chanai thani no chatharwi paio kha ta. Loi sariya ba. Tabuk khe first bite chalaigrano nokno phunuknai ani first bite. Chwrairokno mai tuktwi khe chai phunuk lang bini am rok. Cha muchungwi sungma bwtha bwtha wngkha ta, tabuk khe a bazar puthi chagrani puthi. Thogo, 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 thogo. Bwkha muchungwi bwkha bai sungwi tongwi de thokya tongnai hai de dol rok. Khe aswk bwkha bai sungma bwtha bwtha wngkha, nirok ani expression nugwi se si pailangkha na thok hai hi. Mukum mukum wngwi chaima tongo hwnkhe bo thoknai bile na hai de. Twmani bagwi baji berlai lang rok hino uansuk tongbai khna chini para khela final pai ha. Eng kwbwi nini rokni rokni khunju bai khna o chini para khela final pai ha. Prize money hinkhe 1 lakh trophy bai khe nirok no enjoy khaimani phunuknai. Tabuk hinkhe no omo thanglai tongo team mane player rok ta best player rok naboni thanglai tongo. Best player bo chini para ni ma o bo kwbangma nirokno phunuk tongnai, phunuk phuru no sasinai nirokno swba swba mane swba swba ya sa sama chini para ni bwrwi rok sikli dol rok tongthokjak mani bwsai tongbai bo jotono. Kaijak rok bai sikla rok bai no joto tongtholaijak paimani singo swba tongthokya wngnai bana hai de. Hinkhe nirok nukha na swba best player ma norok siniya phangnai hachal ma ba chwng ba sinijak o para borok ba sari sinai dara ani dara ta bule bule moni hinwi norok sini bai na jotono bo best player ma bo. Bo best player ma pui hai ani dara rok ni sala hai norok hwnbai nai kwbwi kwbwi no bo ani dara ani naini bahanajwkni bwsani bwsa se kwlaio. Koktwma khe sai laha tabuk khe runner songno trophy rwna nai tongo Bidra kami songno. Aboni pore khe chwng champion ma sinai ta champion nokno phunuknai champion ni mwkhang. Borok trophy naphuru bahai tabuk khe chini para ni wngwi trophy nana thang tongo champion trophy. Kuching laijak tongtholaijak jamok laijak khe mwkhango mwnwijak khe kuchi khe thang tonglaio trophy nani bagwi. Paijak singkhe obviously mwnwi nai no tani mwnwi ya khanai tani kuching ya khanai bwkha tani tongthok ya khanai. Para chukti kuching laijak aswk rang rok khang khangwi haya nawi rwlaijak mani palaijak hwnkhe ba khusi banglaijak sinai bwrwi na tei trophy bo kotorma prize money bo 1 lakh ma hwnkhe ba uff 1 lakh jibono si nukya kho. Borok si 1 lakh ma hwnkhe ba. Khusi bang sinai bwle norok bo khusi wngnai ta chwng 1 lakh yaphao waisa phano se ma twi ya kho. Phan de para o phan pai le chwng check kaisa phano nuk ham le na. Tei boni chini bagwi khusi. Mane hwnkhe ang bo thwngnai borok ba ang teibo khusi wng hai ta. Thwngnai borok bo nijini para ni sakni pala hwnkhe teibo khusi double triple wng paio ta. Khela no hamjaknai ba tei bwkha borok naikugo ba khusi bo aswk no wngo. Twmani aswk mwnak lang rok hinwi rok kha kai tongmai khna, twmani hinkhe khela thwngmani dwk thang prize money rotwi rotwi dwk thang ba kisa mwnak hani bagwi aswk clear khe kariya ta camera o. Naidi chini para ni trophy, yang para ni sikli rok tongthokjak mwsai tongbaio. Selfie nalainai pho Jiten bai picture nalainai pho hinwi nalai tongo yang khe naidi tongthokjak mani rwchapmung rwi tongo do nono mwsamani kisa phunuk rw bai. Mwsamung tong phunuknai phunuknai original rwchapnai singer bai se tabuk mwsalai tongo norokno, hwnkhe norokno bo sound khwna rwui no phunuk sinai. Oro jaga background noise kwbangma wngnai do nirok rwchapnai rok mwsanai bai khe ako kok wngnai. Haino tabuk ang mute khaiwi norokno kisa swkang sai rwmani ta. Omo rwchapnai no phunukya kwsani norok kisa kisa dengjaknai tang hi. Haiphano phunuk rwsnai kisa naidi nirok. Yang masa ni hati ba bwrwi bwrai phiyok bole chini para ni aswk tongthokjak bai. Khela se paio nijeni para ni se paio tani tongthokya khanai bana. 1 lakh naidi. আরে কান্ত, আমি কান্ত, কি তোমার কত মারা কত মান্ত, আরে কান্ত, আমি কান্ত।